Rwy'n bod yn ffodus iawn I fod yn rhan o nifer o ddigwyddiadau mawr ar gael rygbi o gwpan y byd I gemau chwech gwlad. Mae dyn nôl i'r stafell osbarth yn cadw'ch trad ar y ddear mewn gwirionedd. Se chi'n gofyn ei graff nawr te, fan hyn, o cynnwys DNA, cyfanswm y DNA sy'n mewn cell o ran pwysau, byddwch chi'n mwyn thebyg yn gallu mesur y mas neu beth bynnag. Pa fath o linell byddwn ni'n cael? Wel, erioed, o'n i'n gwybod byddwn ni'n moyn fod yn athro. A wedyn, pan ddath I ddewis pwnc, wrth bod fi'n mynd trwy yngyrfa yn ysgol uwchradd, oedd bioleg yn dod yn fwy ac yn fwy pwysig I fi. Mwy o mwy o ddiddordeb, gwylio rhaglenni fel David Attenborough ymlaen. Pan chi'n trio gwneud y pwnc yn fyw iddyn nhw, cael nhw'n sylweddoli ac yn aml iawn agor y llenni a agor y ffenestri a mynd mas yn nhw a dangos beth sydd reit o'i cwmpas nhw wrth I trad nhw o'i amgylch nhw'n cynnwyrlan, yna mae yna adnabyddiaeth yn dod o hwnna wrth reswm a mae'r spark yn dod. Oedd wastad diddordeb rygbi da fi. Dachrau wrth chwarae, ond ges I anaf yn eitha cynnar yn fy ngyrfa, a rhywun yn awgrymu rhywbryd fel beth am ddyfarnu. Ac I fi oedd hwnna'n gret, achos o'n I dal gre parhau a diddordeb yn y gêm, a I ryw raddau gyda'r set gorau ar y ca, achos o'ch chi reit yn agos at yr action yna. Pan chi'n dachrau dyfarnu, byddech chi'n ei gemau lleol iawn, a wedyn byddai rhywun yn dod I wylio chi bob yn y hyn yn awgrymu siwt I wella, ac wedi pyn I beth, byddech chi'n ei games chydig bach yn fwy o faint a teithio chydig bach mwy, a wedyn diwedd yr rhan yna o'r gyrfa yw pan ych chi yn gwneud I beth mae'n galw'n rhestr y dyfarnwyr y WRU. Unwaith chi wedi cyrraedd safon arbennig yng Nghymru, wrth gwrs, mae yna ddiddordeb wedyn mewn gwledydd eraill a cyfleideithio. Byddai'r undeb rygbi yn awgrymu bod chi yn barod I fynd i'r cam nesaf. Weithiau, falle mae cystadleuaeth dan oedron arbennig bydda fe, cwpan y byd, neu cystadleuaeth chwech gwlad, falle dan 19 neu dan 20. A wedyn oedd gemau Ewropeaidd, Ffrainc, yr Eidal, Portugal, Sbaen, Rwmania, a wedyn yn lwcus ofnadw I cael mynd I Seland Newydd a De Affrica hefyd. O'r chafbwynt yn bendant byddai cwbl yn byd yn 2011, crynewis fel swyddog I fynd allan fyna. Pan mae'r galwad ffôn yn dod I fynd I cwbl yn byd, mae'n anhygoel. Ar ôl 25 mlynedd o ddyfarnu, a trio cadw'r disgwyl ymwastad rhwng gwaith rygbi a gwaith ysgol, a'r teulu'n dod dau grwt bach dy fi erbyn hyn, felly oedd rhaid blaenoriaethu pethau gwahanol i'r rygbi, felly mae'r addysg a'r gwaith o ddydd I ddydd wedi dod yn bwysicach eto, ac felly mae jyst wneud y TMO o bryd I gilydd yn cadw fi yn rhan o'r gêm, ond gallai roi 100% nôl i'r ysgol a nôl i'r teulu. Er bod fi ddim yn dyfarnu gemau proffesiynol ac yn y blaen erbyn hyn, fi dal yn mwynhau dod nôl i'r ysgol a dyfarnu ambell I gêm gyda'r bechgyn. Ti'n gallu rhoi'n yr un yma sy'n bob, please? O ran y sgiliau sy'n athro, mae angen bod chi yn gallu delio gyda pobl ifanc yn benodol wrth gwrs, felly mae'r sgiliau cyfathrebu chi. Mae'r ymynedd sydd angen arnoch chi, ond gallai ysbrydoli pobl I wneud rhywbeth falle ar wedyn ni bod wedi llun neu prawn digwennau, rhywbeth falle dyn nhw ddim wir moyn wneud. Felly'r her I chi wedyn yw I troi fe I ailframio fe, os maen nhw chi mewn I weithgaredd, maen nhw a diddordeb ynddo fe ac yn gwneud I gorau ohono fe. Wi'n credu beth sy'n bwysig fel athro yw bod chi yn defnyddio'r diddordebau sydd gyda chi I ysbrydoli'r plant. Does dim rhaid mai'n eich pwnc yn benodol yw e. Digwydd bod chwaraeon oedd yn ddiddordebu, ac felly dyna beth ddefnyddies I helpu yn yr ysgol wrth gymryd ambell I tîm neu dyfarnu gemau rygbi. Fi eisiau tripio sgïo ac yn ymlaen, felly defnyddio'ch diddordeb chi. Does dim rhaid mai'r athro drama sydd yn cynhyrchu'r sioe pob blwyddyn. Does dim rhaid mai'r athro neu athrawes cerdd sy'n arbenn y cwrt. Beth bynnag yw'ch diddordeb chi, beth bynnag I chi'n angerddol amdano fe, defnyddiwch e I ysbrydoli'r plant.